Nabashemererwa mwena banywani bangye kandi abari aha TV West nimbatangira munonga mazima kandi nimbakuritsa ebiro bikuru byona ebi murabiremu. Obwahati ahi ndikugambira twahikire omu mwaka musya kandi kampamye ngu esande ezi zoona ezirabireho omwaka musya ogutahiremu n'obusingye kandi waagutaahamu n'obusinguzi. Kandi kandi eri izooba munywani wangye nituza kureeba aha jewels z'abakyara, abaishiki bato, abakazi bakuru, ni rukwanzi ki orikubaasa kujwara, ni ky'aha mukono ki eki orikubaasa kujwara okabonera, ni kyoma ki eki orikubaasa kwetungira kandi okakigura kikabonerera aha makara yaawe ninga kikabonerera aha myaka yaawe oku orikuba noingana. Ebyo byona munywani wangye nibyo mbainiire eri izooba omu puroguraamu egi ey'omurembe. Oishengwe omutebeekanisa Noowine Rebecca kandi puroguraamu egi buriijo n'enetuhikya bataahi baitu aba Radiant baine products nyingi omu mwaka ogu omusya ogwizire omusya ogu ogutandikire. Munywani wangye niinyenda kukugambira ngu aba Radiant batairemu amaani omu products zaabo munonga. Waaba ori okwo otoozire eishokye ryawe noyenda eishokye ryawe rigume nirireebeka gye, rigume riri eishokye ry'omutaano munonga noobaasa kwetungirayo Radiant bridal spray. Nooguma noosipureyinga omu ishokye ryawe kandi eishokye ryawe niribonera, nooba omuntu w'omutaano munonga. Ka nkwakirire omugyenyi ou twatayayisa agire ebindi ebi atworeka ebikwatiraine na jewels z'abakyara. Nyawe nakwakira aha program. Nanye nakwakira nyabo. Nakwakira n'omwaka musya. Nanye nakwakira. Amazina waza kutugambira amazina gawe. Amazina gangye ni Bahati Gloria. Nashemererwa kuba naiwe omu program. Nanye nakwakira omu duuka yangye omu. So kwenda ngu abakyara baitu bagume banyirire bakujwara ebintu biri aha murembe, niinyenda niinyenda tutandikye n'eby'omu maraka. Nibyo necklace ki ezi otwiniire omwaka ogu? Ninza kutandikira n'eby'omurembe eby'abaishiki. Nka necklace za pull necks dresses. Waaba oine pull neck yaawe ya red or black noteekaho eki ekintu kiraingwa. Ahabw'enki oshemereire wakitoorana ngu n'eky'okujwarira n'eky'okujwarira pull necks zonka ninga noobaasa n'okukijwarira ahandi hantu? N'eky'okujwarira pull neck kyonka kubanga ni kiraingwa munonga tihaine ahu tokaajwara open erikuhika aha honka. Oine kukijwarira aha pull neck kugira ngu kibyame aha mutwe gwa pull neck. Naanye nyine nka top yangye eri open munonga omu maisho, nikibaasa kuzaho? Aa tikikaazaho, nikiba kiraingwa munonga kirenga top, kireeta kiita design ya top. Eki eki nokijwarira casual aha mwenda gwona, open n'obu etari open, na kyarenga aha mutwe gw'ekiteteeya na kyaza omunda y'ekiteteeya nikiba kitaine nshonga, ni nka necklace eza buriijo. Kwonka ez'abaishiki Batari bakazi ninga abakazi abo abamwe oruto ruto. So egyo chain nk'egyo waaza kugijwara iwe nk'omukyara w'omurembe omwaka ogu, ni bintu ki ebi oshemereire kuba nooyebembeza kumanya oti hati obu naajwara omwenda ogu nshemereire kuba nintaho chain egi? Mini skirt ezi ninga obuteteeyi obugufu, obugufu bwine emikono migufu etari miraingwa. Omu karazi ebintu nk'ebi nabyo nibigyenderera aha kara zaitu nk'abantu. Siliva nogiteeka any kara. Ningamba omu kara zaitu nk'abantu black na. Owa black abonereire aha siliva, owa brown nabonera aha gold, siliva ahabw'okugira ngu naaba ari black nikiba nikyenda ekintu kikwaka siliva neyaka munonga. Kwonka yo nebonerera aha muntu owaaba brown. Aha kiteteeya ninga open kwonka necklace z'abaishiki tiz'abakazi. Omukazi yagijwara naaba ki? Omukazi mbwenu teri aha myaka y'abakazi n'ebijwaro by'abaishiki necklaces kyonka ezi n'ez'abaishiki kujwarira aha burawuzi zaabo obuteteeya buri mini, obuburawuzi bwabo buri tayiti nikyo kimwe na n'egi siliva kwonka nooreeba tizikushushana egi n'eya ba sipeesi mpango. Obu n'obukye kwonka enungi enungi n'egi eya siliva egi niyo hati eriho egi ekarugaho hariho orikukunda egi eine sipeesi mpango hariho orikukunda ezi ey'obukye byona n'ebijwaro n'obunekiresi bw'abaishiki. Omukazi nka omukazi yakuraho yakwija akakunda ekintu ya chaini nk'egi nomuhabura ki? Nagijwara. Naagijwara kwonka atarikugireka ekaba ndaingwa, aine kugifunza ekakoma omu nka nikiresi. Naabaasa kugijwarira aha kiteteeya, aha burawuzi, kazo etari pati. Chaini nk'ezi orikutugambiraho ninga ezi okwatsire omu ngaro ezi yaawe, ni myanya ki ei oshemereire kuba ningijwarira? Omu kiraabu. Waaba nooza nka out mwine birthday party ya banywani baawe, waaba nooza kutaayayira munywani waawe nk'egyo emyanya etarikugira ngu n'aha church n'aha mukoro gw'amaani. Omu ihangwe nk'aho omu byangye omu mirimo yangye nk'omu ma ofiisi tinkubaasa kugijwara? Noogijwara kubanga eri casual but waaza kugijwara ekaba casual nk'omu ofiisi oine kugikora ngufu etaba ningwa. Kandi etaba ningwa ekazabirira kugira ngu neeba neeyomba. Twihireho ebyo ebi naanaabeerekire, hariho n'ekintu kirungi ky'okuza omu kiraabu, emyanya ei abantu barikuza kucakara, waaba nooza nk'okucakara okagijwarira aha topu yaawe eri openi munonga, eri openi etaine mikono, etaine eine amaraka maraingwa, nootaho egi chaini neebonera munonga karazi zoona. N'ey'omwishiki nainga n'ey'abaishiki? N'ey'abaishiki n'abakazi abo abakurakuramu kakye. Hariho n'egi, egi nikiresi n'eya kazo ey'okujwarira aha mutwe gwa topu obe ni puruneeki obe ti puruneeki nayo noobaasa kugijwara kazo obe omu pate ogidizayiningise ebirikugyenderaho. Hariho n'egi nikiresi. Egi abaishiki nibagijwara omu pate. Waaba nooza aha pate yaawe ey'amaani noogijwara. Na kazo waaba noogijwara kwonka orikuza ahantu harungi baakweta nka intaviyu noobaasa kugijwara egi kyonka obe simaati. Kyonka neeza aha kintu kiri openi ogitaho egi kyonka. Naaza kujwara nk'ekintu nk'ekyo, nshemereire kuba nimbanza kumanya ki nyowe nk'omuntu owaaza kukijwara? Noobanza omanye emyenda ei orikuza kujwara. Gold neetaana munonga na silver. Tokakwata gold okagimikisinga na silver. Oine kujwara egi nikiresi okataho piini nkye zitari mpango. Ahabw'enki? Ahabw'okugira kyo ni kihango, waataho nikiresi ndaingwa nainga kihango munonga nikiba kitabonera. N'ekyo ekintu abaishiki nibabaasa kukijwara. Nibakijwara aha pate ajwaire omushanana gwe yaaza omu pate naaza omu pate obe give away obe wedding party omwishiki naakijwara abonera. Ekyo ekikubanza. Naakita aha mushanana honka nainga Naakita n'aha syuti, naakita aha open dress eri open munonga eine obukono bukye nakyo naabaasa kukijwara. Pull neck nakyo nookitaho kugira ngu kibyame aha mutwe gwa topu. Ninga aha mutwe gw'ekiteteeya eki waajwara nakyo noobaasa Nk'aha kubaasa. butengye nk'aho? Aha bitengye, aha kitengye nookitaho waaba ojwaire ekitengye kyawe kiri open omu maisho kiine emikono migufu. Ekintu nk'ekyo eki okwatsire omu maraka kya orange, colour orange nikiza aha colours ki ezindi? Colours eziri dark like black colour nank'egi hot blue, navy blue colour. White colour nayo nebaasa kubonereraho orange. Yaaba beitu mutaahi wangye kandi kampamye ngu wareeba necklace eziriho obwire obu ahu oshemereire kuba nojwara oku oshemereire kuba nojwara na buri kimwe kyona omwaka ogu mutaahi wangye oine kureebeka gye kandi oine kujwara ebintu eby'omwaka ogu eby'enyima tubirekyere omwaka ogw'enyima kandi tutandikye n'ebintu ebya hati. Puroguraamu n'omurembe kandi ohikye ngu puroguraamu egi arikugiteekamu sente n'aba Radiant baine products nyingi kandi nungi munonga munonga iwe nk'omuntu eki orikubaasa kukoresa kandi okabonera okaba omuntu omutaano munonga. Obumwe noobaasa kwetungiramu Radiant bridal spray ninga Radiant and dandruff hair cream waaba osibire orikuriibwa omutwe gwawe waagukoresa nooza kuba omuntu w'omutaano munonga. Ka tuhumure tuzagaruka.